PEI Production เป็นkabonda pon Chipu Thekthe pu Karbi lunkan arjan non kebangji preya chiklo ni phai kep arni rada hong jailong thekpon longpo bang sola marjan along kache parjan pona bang phu sarbinong piso lapen Rosni Pradahan editor producer lapen cameraman Sriram Hanse director Rukasen Hanse anparta labang soalun jer kilun pona bang phu laki Ramteron lapen Sami jer jalinte mongpi lapen lyrics and tune Ram music laki Ram rongpi studio lasi labang so Karbi lunkan arjan ke klang ponji laki non ke bangji preya chiklu ni phai kep arni rada hong jai along mate PEI Production pu a YouTube bi channel along thekpon long ikpo News Desk Report Public TV Karbi Anglong